Gardot Nilimonjerong Pipit Pinibirta Arjuponikta. National Highway 39 Paklang Soang Denalong Night Super Bus Pen Truck Kachitong Pai ni phai krihiniar ni gang sampor phai truck sira chitima por malom Bokajan Police Station ke paro National Highway 39 Bali Pathar Paklang Soang Denalong Dimapur Pen Kewang AS 01 GC 4499 Night Super Bus Sila Pathar an kedambom apor hut truck abang ke patong dun derajok basalong kacit habdun bangkri trokatum apran kedam lapen arenga hukiso abelang pusi thanpon bas kacit habdun atumpen kaneng jipon lapen truck abang ke kajui puta ke thekdun long atumpen thanpon lapen bas katerwar abang hor kangri kangkrang lapen ke pachat tiksi bas katerwar ajok sila posona huni ke phonang loputa basalong kacit habdun atumpen ningji ponrenti tong sikot pen Bokajan raikom sai khiatum adimaklongan palidun si doana sai chipari dengpon Bokajan pen sarkurube Karbi Anglong News दीमापुर अंदर कितना 16 एक ट्रक के पीछे में आया। ट्रक के पीछे में आ रहा था। हाँ वो ब्रेक मार दिया, खरा ब्रेक मार दिया अब ट्रक ठुका है अभी भाग गया। Fuloni constituency APHLC asong pen perang KMI kepa pai ni phai inquiry hiniani kedam tang ni phai inquiry Fuloni cooperative lem salong bang fukilik lem salong kepedopon labang solong bang krip ho APHLC pen kachetoidun labang solong women category amputaropi lapen general along pen longki terang bang hiniatum chipahaidun lo lapen perang ke atum karjo ho chithan ponateng ke nilitum ke BJP asong atum nangki bayalong ke nilitum chipa okdonde lapen nilitum ke APHLC asong along si do thebji puta ke haidun that abang phubang phi amputaropi lapen longki terang atum ningjepon lapen labang solong APHLC amai phu Dhoniram Timu lapen Central Committee spokesperson Dipen Rongpi lapen APHLC klembang phiatum chetongdun News text report Karbi Anglong News Pini labang so aperang ke mai ke phalong pen kadu ko ve ara phanta aprang sige kardom pa jirlo ase atumi dik se lada inquiry ni Fuloni multi purpose cooperative society mate lem salong a election dolo kadu ko ve bang prikep rapho a candidate do la penili tum hin pen tame bang krepho ka parjab dun do sila bang krep hong bong pen ke bang hini abang khu bang phietum aphanili tum pahai dun unlo se men bang ke inote bang ke amputaropi la pen inora bang ke long kitera se alang litum nonil tum adlong se dolo la pen alang litum la bang hini abang khu bang phietum la dak radatum akisung ke boy lem salong ko pipi ma war sai ke long nang ji ke long nang nei la ka duka ve akisung ke boy long alang litum rada sai klem pa mepo la pen litum hin ben lam chak chi pilo la pen amu pen ke than nam lam ke dam tang tarabasa lem salong bang ke APHLC tum si ka duka ve bang kep haidet lo stame bang kep haidet pen BJP dunjui walam se penangan cethang lo la pen Karbi Anglong arlo la puson kacho bayalam ahok helam penangan atum ningje la pen ladak Fuloni lem salong la election aprang tame hala BJP Congress la pen ASDC BJP gali ASDC CPIML Congress Alliance atum ta campaign along la puson alam sige pon ho alang litum de che Jordan det piti la puson same hala tarabasa lem salong BJP along che paok dun det tu la bang solam the bang ke dun ge dun lo sitame kadu ko ve malagi dun pet kali hala dak bang hini atum si dun chot nona mata bang nar ke batum ke APHLC si do thebla lapen APHLC a leader sai de lang litum lapen APHLC a phansi alang litum sai tame claim bom lang lapen ka che song tame nitum long si do thebla ase ang ton malagi dun pet kali hala dak kidun pulote bang hini atum si dun chot ase hala bang hini atum lam le litum kidun po bang pudam chot na stame nona mata APHLC ke hala dake bang nar kep ke do bom la ahok lo chairman bang ke bang
halatum si cerai bori delo o office tame a members bangke bangner kep ke APHLCC dolang asi non ladak phulonia lemsa long ta la bang hini bang pu bang pie tum bangke nang litum kadukawe Karbi Anglong rat setame la pen phulonia rat setame ningki bidam nang ja lama masya velo alang litum ke APHLC along si do thipo la pen kewang jilang non ladak town committee election lenang le pusitame nilitum la anso sesi kache song bangke nilitum la pen ka campaign setame rada tum pan ka chini nelang alam ka pachini dam setame la anso sesi la non nilitum bangkrep ho kache toido na candidate tum ta alang litum ta kerem la puson kerem pame kali inut pak thom inut pak pli inut pak crazy la puson men si kerem cho asi haiji rang ang deng sidu asi la anso seni tum chiting chulo plotang te mate rada tum pan kachini un alam ta pachini dam chu pamelo plotang te ke wang jilangar ni bangke APHLC ke highway ko lapen kadu ka vearat tame APHLC along ke kroi thip lapen ninga che thip je phansi nilihin pen ta chuning rilo kardom Lahore janalong hon theme me heroin mate drugs ke nepon खटखटी पुलिस स्टेशन के पाड़ो लाहौरी जानलों ASP जॉन दास के जालिन खटखटी पुलिस लपेन C20 CRPF चिलांग पेट पेन किरिका कुरुकासाई डेंग बम अहुत इनुत लांग ओकेजोर दिमापुर अनात पेन किवांग बम अहुत कुरुक दुनसी हॉन थेमे में 12.90 ग्राम्स हेरोइन मटे ड्रग्स प्लास्टिक अबॉक्स लोंग पेन लोंग पोट कचिंगनांग चेक अमेन राइसुद्दीन असोपो सुलमान अली आरोंग मेलेका धिंग पुलिस स्टेशन जुरिया डिस्ट्रिक्ट नौगांव असरपुसी पांगथेकपोट कचिंगनांग चेकअफान आरोना तेंगपेन लांगफय पबन पनसी हेमकांगसाम थापन लुबसी रायकम साइखिया तुमपेट थानपोट बोकाजान पेन सरकुरुबे कार्बी आंग्लों न्यूज बरपथार हाई स्कूल along free health camp kibipon Paipani Pangora Hiniar ni Deopani MSC ke Parlo Borpothar High School along medical asai campaign chepater piponsi free health camp pemanpon. Sonsi free health camp ke pamanpon along Deopani MSC Sorbon Telanga Deopani VDC chairperson Elisteron P Sorkari Gaubura Rongasar doctor nurse ASA workers ICDS workers penchenglok medical asai kamsai khiatum chetongdun. Borpothar High School along loge Charlie Bom Ariso e jangatum free health camp along o kerengnu pokeso singjam amoy kiso pen chenglok pregjam akeso doctor atum pen selang ponlo bukajan ben sarkurube Karbi Anglong News